كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو, къинтӀера волуш хила, диканиг де волуш хила, жахӀил нах Ӏадбита. أي اترك الغلظة والفظاظة, тӀаккха шога хилар Ӏаддита. ولا تقابل السفهاء بمثل سفههم. Ӏовдалчу нахана царна дуьхьал ма вала иштта Ӏовдалалцаний, церан Ӏовдалалцаний, بل بالحلم والصفح والعفو. Амма собаре хиларца, къинтӀера волуш хила, وأن تأمر بكل جميل, то есть وعليك, луш санна боху оха, то есть иштта хьуна тӀаьхьа ду, тӀаккха بكل جميل مستحسن, дика мел долу хӀуманца омар дар, من الأقوال والأفعال, къамелашах, действиешах. وهذه الآية, тӀаккха хӀара аят على وجازتها, шен доцца хиларца, ша доцца хиларца, جمعت الفضائل الإنسانية والاجتماعية, хӀуво достоинствош, человеческий, тӀаккха общественный достоинствош хӀовш ду хӀуво боху. التي دعا إليها الإسلام, уьш ду уьш исламо шайга кхойкхуш долу хаза хӀуманаш. وحذرت من مساوئ الأخلاق, вон гӀиллакхашах, тӀаккха предостеречь дина вай боху. فنهت عن كل رذيلة, массо а лахара низкий хӀуманах хӀуво ма де аьлла оцу аято. ودعت إلى كل فضيلة, массо а дика хӀумане кхайкха кхайкхина. ولما نزلت هذه الآية الكريمة, хӀара лераме аят доьссинчу хенахь, قال جبريل عليه السلام لرسول الله عليه الصلاة والسلام, Жибрило элчане элира-кх: إن الله يأمرك, АллахӀа омар до хьоьга, أن تعفو عن ظلمك، عمن ظلمك, хьайна зулам динчунна къинтӀера вала аьлла, وتعطي من حرمك, хьайна ца деллачунна ло аьлла, وتصل من قطعك, хьайца гергарло хедош волчунна дӀатаса аьлла. وهو توجيه للرسول عليه الصلاة والسلام, элчанна бина хьехам бу хӀара, وتأديب لجميع الخلق, массо а адамна иштта бина хьехам бу хӀара. وإما ينزغنك ينزغنك من الشيطان نزغ, хьуна цхьа вон ойла шайтӀанегара ягӀахь, فاستعذ بالله, Делаца ларлолахь, то есть أستعيذ بالله алалахь, إنه سميع عليم, АллахӀ хезаш, хууш ву хьуна, أي إن اعتراك وأصابك وسوسة من جهة الشيطان, шайтӀанегара хьуна цхьа хӀума тӀедагӀахь, васвас хьуна дагӀахь, فاستجر بالله, Делаца ларлолахь, والجئ إليه, цуьнга верзалахь, тӀаккха, والجأ إليه, цуьнга верзалахь, في دفعه عنك, и хьуна и васвас дӀататтарехь. То есть цо гӀо дийр ду хьуна. فإن الله يسمع كلامك, АллахӀ бакъалла хьан къамел хезаш ву, ويعلم تضرعك, хьо охьатаӀар хууш а ву, فيعصمك من شره, цуьнан вонах цо хьо ларвийр ву. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان والجأ إليه في دفعه عنك, то есть في دفع الشيطان عنك, иштта ала мегар ду хӀокхахь. إن الذين اتقوا, бакъалла Делах кхоьруш болу нах, إذا مسهم طائف من الشيطان, шайтӀанегара طائف, васваса бохург ду, цхьа васвас шайна тӀедеъча, تذكروا, дагадогӀу царна, АллахӀ дагавогӀу царна, فإذا هم مبصرون, тӀаккха дика гуш хуьлу уьш, и васвас дӀадовлу церан коьртачуьра. أي إن الذين اتقوا ربهم بامتثال أوامره واجتناب نواهيه, АллахӀах кхоьруш берш, цо де аьлларг дарца, цо ма де аьлларг Ӏадитарца, إذا أصابتهم وسوسة من الشيطان, шайтӀанегара васвас шайна тӀедеъча, رجعوا إلى ربهم والتجأوا إليه, АллахӀе боьрзу уьш, فأبصروا طريق الخلاص, тӀаккха нийса некъ го царна, والنجاة, то есть хьалхавалар некъ, то есть спасение шен чохь йолуш волу некъ го царна, من وساوس الشيطان, шайтӀан васвасех. وإخوانهم, а церан вежарий, шайтӀанаш цӀений, цара аьлларг деш берш, إخوانهم، يمدونهم في الغي, шайтӀанаша уьш кхидӀа а дӀабохуьйту шайн тилар чохь, ثم لا يقصرون, юха ледар ца хуьлу уьш, уьш дӀабахийтарехь юха ца бовлу уьш боху. То есть и шайтӀанаш. أي وأما الفسقة الفجرة, фасикъ къинош летош болу нах, المنهمكون في الضلال, тилар чу бахана болу нах, فإخوان الشياطين, шайтӀийн вежарий бу уьш. أعني شياطين الإنس والجن, ас хӀокху буьйцуш адамийн, жинийн шайтӀанаш ду. تغويهم, шайтӀанаша уьш тилбо, وتزين لهم القبيح والضلال, боьханиг, тиладелларг хаздо цара царна, لينتكسوا, уьш эгархьама, ثم لا يكفون ولا يمسكون عن إغوائهم, юха ца бовлу уьш, уьш тилбарах. والغرض من الآية, хӀокху аятах лаьаш дерг, اتقاء شر الأشرار والفجار, ларвалар ду вочу нехан гӀонах, والبعد عنهم، والبعد عنهم, царна генавалар, لأنهم سبب لضلال الإنسان, хӀунда аьлча уьш ду бахьана адам тиладала, وبعده عن الرحمن, адам АллахӀан генадаларна бахьана уьш ду. И нах бу, и шайтӀанаш ду. То есть хӀокхахь именно нах бу буьйцуш. وإذا لم تأتهم بآية, ахь царна цхьа знамени ца ялехь, قالوا, цара олу: لولا اجتبيتها, хьайгара цхьа хӀума юкъана ца доккху ахь. قل, ала: إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي, со следовать деш ву сайна АллахӀо дуьйцуш деш долу хӀуманна. كان كفار مكة, Маккахь болуш болу керста нах бара, يطلبون من الرسول عليه الصلاة والسلام بعض المعجزات, элчанегара цхьадолу муӀжизаташ доьхуш хилар уьш боху, التي يقترحونها, шаьш доьхуш дерш ду уьш цара, доьхуш хиларш ду уьш, كقولهم, например, цара алара: أحي لنا فلانا لنسأله, хӀара цхьаъ денве тхуна, велла волу оха цуьнга хаттархьама. وأزل عنا جبال مكة, я Маккара лаьмнаш дӀадаха тхуна гонахьара. وأمثال ذلك, иштта кхидӀа, مما فيه تعجيز للنبي عليه الصلاة والسلام, шегахь элча цхьа заӀап веш долу хӀуманаш дара уьш боху. والمعنى, маьӀна: إذا لم تأتهم بمعجزة كما اقترحوا, цара ма-деххара ахь царна цхьа муӀжизат ца даладахь, قالوا, цара олу: هلا اختلقتها واخترعتها من عند نفسك يا محمد, хьайгара цхьа хӀума сочинить хӀунда ца до ахь? وهو تهكم وسخرية بالنبي عليه الصلاة والسلام منهم, иза элчанах кхардар дара цаьргара. قل لهم يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахь цаьрга ала: ليس الأمر إلي, соьгахь дац иза муӀжизат даладар, حتى آتيكم به كما تقترحون, аша и ма-деххара шуна хьадаладар. إنما أنا عبد لله, со Делан лай ву, أمتثل ما يوحيه إلي ربي, АллахӀо суна даг чу тосуш дерг деш ву со. هذا بصائر من ربكم, хӀорш хӀара Къуръан далилаш ду АллахӀигара, وهدى, нийса некъ бу, ورحمة لقوم يؤمنون, къинхетам бу бусалбачу нахана. أي هذا القرآن الجليل, хӀара сийлахь Къуръан, حجج ساطعة, ясный доводаш ю, وبراهين نيرة قاطعة, почти иза маьӀна ду, светлый йолуш, يغني عن غيره من المعجزات, кхидолу муӀжизаташ хьашт дӀадоккхуш ду хӀорш боху, кхидолу муӀжизаташ оьшуш дац, хӀара тоьаш ду шуна. أفلا يكفيكم هذا القرآن, хӀара Къуръан ца тоьаш шуна, برهانا على صدق رسالته, как доказательство, что со пайхамаралла бакъ хиларна тӀе доказательство долуш санна, тоьаш дац шуна. وهو هداية ورحمة للمؤمنين, бусалбачу нахана нийсо, къинхетам бу иза, Къуръан, ويهتدي به أهل النهى والعقول, хьекъал долуш болу нах цуьнца нислуш бу. نهى, عقول, نهى, хьекъал ду. وإذا قرئ القرآن, Къуръан доьшуш хилча, فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون, цуьнга ладогӀа, гӀовгӀа ма е, къинхетам бан герга ду шуна. أي وإذا تليت آيات القرآن, Къуръан доьшуш хилча, Къуръан чуьра аяташ доьшуш хилча, فاستمعوا إليها أيها المؤمنون بتدبر وتبصر, ладогӀа иза аяташка, хӀай бусалба нах, ойларца, واسكتوا عند تلاوته, гӀовгӀа ма е и доьшучу хенахь, إعظاما للقرآن وإجلالا له, Къуръанан сий деш, لكي تنالوا رحمة ربكم, АллахӀан къинхетам аша баккхархьама. واذكر ربك في نفسك, хьайгахь хьайна Дела хьахаве, تضرعا, охьатаьӀа а волуш, وخيفة, кхоьруш а волуш, ودون الجهر من القول, чӀогӀа ца бохуш, мохь ца хьоькхуш, بالغدو والآصال, Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь, ولا تكن من الغافلين, гӀопал болчарах ма хила. أي واذكر أيها المؤمن ربك سرا, меллаша хьайн Дела хьахаве, хӀай бусалба стаг, مستحضرا لعظمة جلاله, цуьнан сийлалла хьайн дага йоуьйтуш, واذكره متضرعا إليه وخائفا منه, цуьнга охьатаьӀа а волуш, цунах кхоьруш волуш хьахаве иза. وليكن ذكرك ودعاؤك, хьан и хьахавар, цуьнга деш долу доӀа хуьлийла, وسطا بين الجهر والسر, юккъехь, чӀогӀа аларна, милаш аларна юккъехь, في الصباح والمساء, Ӏуьйранна, суьйранна, ولا تغفل عن ذكر ربك أبدا, АллахӀ хьахаварна гӀопал цӀа ма хила, فإنه الغذاء الروحي لسلامة قلبك, хӀунда аьлча хьан душевный даар ду иза, хьан дог маьрша хила. إن الذين عند ربك, баккъал АллахӀан гергахь дерш, لا يستكبرون عن عبادته, куралла еш бац уьш АллахӀан Ӏибадатах, маликаш доккху дуьйцуш, ويسبحونه, цуьнан тасбихь деш а ду уьш, وله يسجدون, цуьнан сужуд деш а ду уьш, маликаш. أي إن الملائكة الأبرار, баккъал дика маликаш, الأطهار, цӀена долу, الذين هم في الملأ الأعلى, лакхара, тӀаккха АллахӀана меттехь долу, мала, высшее общество боху ду цигахь долу. على مكانتهم وسمو قدرهم, шайн лакхахь шаьш доллушехь, шайн даржа лакхара доллушехь, لا يستكبرون عن طاعة الله وعبادته, куралла еш дац уьш АллахӀан муьтӀахь хиларна, цуьнан Ӏибадат дарна. يسبحونه ليلا ونهارا, уьш дийнахь, буса цуьнан тасбихь деш ду, иза возвеличивать деш ду уьш, وله وحده جل وعلا يسجدون ويخضعون, АллахӀан цхьаьна сужуд деш, цунна хьалха охьатаьӀаш а ду уьш. انتهى تفسير سورة الأعراف, чекхдели Аъраф суратан тафсир, والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.